Azul fell-awen i tikkelt nniḍen. Ass-agi ad wen-d-xedmeɣ tutoriel de la chanson Ay ul-iw susem susem n Raḥim, puisque aṭas i d-idumandan les chansons n Raḥim. Ssarameɣ ad tili di lxaṭer-nwen. Tebɛet la vidéo alamma tekfa, deg-s ad twalim amek ara tt-id-xedmeɣ rapide, u ad twalim les différentes notes n la chanson-agi. Tanemmirt-nwen, ssarameɣ ad ken-teɛǧeb. Ay ul-iw susem susem, sif xir-ak gugem, cɛik ur s-zmireɣ ara. Ay ul deg useflan-nsen, tenɣa-yi lhedra medden, uḍan ur ten-ǧǧaneɣ ara, uḍan ur ten-ǧǧaneɣ ara. Ay ul-iw susem susem, sif xir-ak gugem, cɛik ur s-zmireɣ ara. Ay ul deg useflan-nsen, tenɣa-yi lhedra medden, uḍan ur ten-ǧǧaneɣ ara, uḍan ur ten-ǧǧaneɣ ara. Si ul-iw d nniya mi s-tezzaḥnina. Xeddmen deg-i isem-iw di lebɣi teddu ass-a. Si ul-iw d nniya mi s-tezzaḥnina. Xeddmen deg-i isem-iw di lebɣi teddu ass-a. Mi ara d-taweḍ taggara, ssaker-iyi-d asewlawen-agi d-ittɣelliṣen, d lagi d-ittɣelliṣen. Ay ul-iw susem susem, sif xir-ak, cɛik ur s-zmireɣ ara. Ay ul deg useflan-nsen, tenɣa-yi lhedra medden, uḍan ur ten-ǧǧaneɣ ara, uḍan ur ten-ǧǧaneɣ ara. Tura ad wen-d-xedmeɣ les différentes notes n la chanson-agi. La chanson tbeddu s la note-agi. Dagi après le vide. Deuxième couplet. Si ul-iw d nniya mi ɣ-s-tessaḥnina. Xeddmen deg-i isem-iw di lebɣi teddu ass-a. Ara d-taweḍ taggara, ssaker-iyi-d asewlawen-agi d-ittɣelliṣen. d-iniɣ tanemmirt i wid iwalan la vidéo arma tekfa. Ur tettu ara, ɛawneɣ s abonner, j'aime, partager. Tanemmirt, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, à la prochaine fois, inchallah.